Bonswar e byenveni pour swiv bilten nouvel pour ozordi, Mardi le 18 Zilyet. Nou pou konmans avek bann gran tit. Komite ki sirvey kont piblik in prezant en rapor lo progranm FA4JR avek Lasanble, plis ki de tyer larzan ki ti'n peye an plis in ganny rekipere. Komite lo Lasirans Gouvernman dan Lasanble Nasyonal, COGA, i dir i byen satisfe avek travay ki IDC pe fer lo zil Desroches ek Coëtivy. Ka zarm ek aminisyon ilegal kont Mukesh Valabhji ek kat lezot akize i ekspekte kontinyen Zedi. Lotorite Servis Meteorolozi i dir ki sa lannen Sesel i ekspekte eksperyans en lannen El Niño ki kapab anmenn serten lavantaz, me osi serten lenkyetid. Nou pas lo bann detay. Minister Finans in rekiper plis ki de tyer larzan ki ti peye an plis dan progranm FA4JR pour ed bann lakonpannyen ek endividi dan letan COVID. Sa in sorti dan rapor Komite Lasanble ki sirvey depans gouvernman, FPAC. Son chairman, dirizan lopozisyon dan Lasanble Nasyonal, Sebastien Pillay, ti donn bann detay travay ki sa komite in fer. En odit spesyal Oditer Zeneral ti etabli ki 15 milyon 110 mil roupi ti peye an plis an relasyon ek peyman pour bann lakonpannyen e en valer 1.7 milyon roupi peye an plis avek bann dimoun ki ti lo plis ki en payroll. Me en revi ki Minister Finans ek bann konsiltan ti fer ti etabli ki anviron 10 milyon ki'n ganny peye an plis avek bann lakonpannyen e anviron 1.5 milyon an plis avek bann endividi. Sa ki mon kapab raport avek Lasanble, Mr Speaker, se ki apre ki in focus son zefor lo fer recovery, 76 poursan sa amount, 10 milyon roupi, 99 mil 589 roupi, in ganny recovered. Savedir 7.6 milyon roupi in ganny recovered dan larzan FA4JR ki ti'n peye lo sa nouvo assessment 10 milyon roupi. An se ki konsern sa assessment lo sa 1.5 milyon, 1.2 milyon in fini ganny recovered, ki vedir en total 300 mil ki reste outstanding. Sa rapor ki nou pe fer lo FA4JR, Mr Speaker, i en rapor enterim akoz se Lasanble li menm ki ti demann FPAC pour regard dan sa size pour swiv recovery bann larzan ki pe ganny fer. An konklizyon, lo sa size FA4JR, Mr Speaker, nou ti'n deza fer bann rekomandasyon avek Minister Finans, me sa ki nou'n osi fer, se ki pour demann Minister Finans fer mitigasyon bann risk an relasyon ek bann scheme ki gouvernman i met an plas, pour asire ki bann baz lenformasyon lo ki peyman i ganny fer, i bezwen ganny retyeke. Souvandfwa nou pe konstate ki baz lenformasyon ki'n ganny donnen pour peyman par serten endividi, i pa zot lafot dan lafason ki lenformasyon in ganny compute e prezan zot pe ganny demande pour fer repeyman. Me i osi annan sirkonstans kot dimoun i aparet lo de payroll. E sa i bezwen ganny reklersi ankor. Sa ki nou kapab note, Mr Speaker, se ki Minister Finans in donn son langazman an relasyon avek sa pre 3 milyon ki reste outstanding, pour zot rekolekte sa larzan e pour fer ki sa baze lo sa assessment 10 milyon, mazorite larzan ganny recovered. Sa ki mon osi kapab raport ek Lasanble, Mr Speaker, se ki Minister Finans in osi ekrir Oditer Zeneral pour li etabli si son premye assessment 15 milyon roupi, an relasyon avek bann nouvo lenformasyon ki Minister Finans e bann konsiltan pe provide, i ankor stand. Nou pou regard sa size, Mr Speaker, e prezant en lot rapor avek Lasanble pour vwar ki zistans nou'n arive avek sa size. Napa okenn lord ki anpes bann Nizeryan antre dan pei, me lenstriksyon sete pour ranforsi sirveyans lo lafrontyer kont bann menas krim organize. Minis pour Zafer Entern, Errol Fonseka, ti donn sa larepons parmi lezot pour kestyon dirizan lopozisyon dan Lasanble Nasyonal, Sebastien Pillay, lo sa size. Eski Minis i kapab dir sa Lasanble akoz se Travizory ki'n premye antite pour met a latansyon piblik ki dimoun avek paspor Nizeryen napa drwa antre Sesel, e pour ki rezon in pran gouvernman plis ki 4 zour pour donn en leksplikasyon ofisyel? Akoz sa pa ti ganny diskite lo nivo diplomasi ant le de gouvernman? Premyerman, mon le fer resorti ki sa ki Onorab pe dir dan sa kestyon i pa korek. Zanmen sa gouvernman in donn lenstriksyon en lazans prive pour fer tel lanons avek manm piblik. Se Vis Prezidan ki ti fer premye deklarasyon lo sa size apre miting Konsey de Minis semenn pase. Mon osi oule fer resorti ki sa ki Onorab i dir dan dezyenm parti kestyon i osi fo. Diskisyon ant Minister responsab pour Zafer Etranze e son ekivalan aletranze i en demars kontinyel lo plizyer size. Mr Speaker, zis pandan sa dernyen de semenn, nou'n eksperyans en latak ardyese kont nou pei dan en fason. E nou, nou pa pou toler bann tel lodasite ozordi. Dan sa bann tel sitiasyon, sa ki'n ganny demande se aksyon vit, aksyon ferm, aksyon kler e decisive. E sa ki nou'n fer. Servis Imigrasyon i annan en manda pour pran desizyon irzan dan lentere nasyonal pour protez frontyer Larepiblik, e se sa ki nou'n fer konman en gouvernman responsab. Ozordi, nou annan en total 29 prizonnyen etranze ki'n kondannen pour lofans trafik drog. Ladan, senk nasyonalite Nizeryen. 33 etranze i an rimann pour lofans trafik drog, ladan 13 i annan nasyonalite Nizeryen. Pa ti zanmen annan okenn lord ki anpes Nizeryen antre dan nou pei. Nou lenstriksyon, par kont, ti pou ogmant sirveyans lo nou lafrontyer kont tou menas krim organize e gard en lizye pli for, pli for lo bann aplikasyon sorti Nizerya, baze lo tandans ki nou pe war pe arive lo nou bann larantre viziter. Bann manm US ti ensiste ki i annan kek kominikasyon ki'n sorti pour kree sa sitiasyon e zot ti oule konnen si gouvernman pou pran aksyon avek Travizory. Se ki sa i en alert ki ti sorti kot Travizory. OK, sa letan la, le 3 Septanm, le 3 Zilyet, i ti ankor Travizory, pa ti ankor sanz son non. So, se sa ki mon dir, akoz Minis in fer nou konpran pour dir i pa vre. Eski Minis i kapab dir nou ki aksyon ozordi zot pou pran avek Travizory ou sa dimoun ki reprezant Travizory ki'n fer sorti sa mesaz? Eski ou gouvernman pou pran ek Travizory pour lefe ki in kree, ki'n anmenn disrepute lo non Sesel enternasyonalman, e dezyenmman, in pran en desizyon san ki'n ganny lenstriksyon? Parey mon'n eksplike pli boner, nou bann lenstriksyon sorti kot imigrasyon i vizavi nou bann enforcement officers. Sa bann lenformasyon e lenstriksyon pour ogmant sirveyans in al atraver nou bann zofisye ki deal ek sa bann sitiasyon lo nou bann border control. E pa okenn lezot lazans dan sa ki Onorab pe koz lo la. Lo sa kestyon aksyon ek en antite prive, sa i pou depan lo sitiasyon ek sa, dapre sa kontra ki sa antite i lo la. E pour enstan, parey mon'n dir, tel lenformasyon ki nou ti donn, ki ti sorti kot gouvernman, ti lenstriksyon pour ogmant sirveyans e pa pour donn okenn blanket ban lo okenn pei. Mersi. Chairman Komite Lasirans Gouvernman dan Lasanble Nasyonal, Sylviane Lemiel, in dir ki Komite COGA i satisfe avek travay ki IDC pe fer lo Kuwait TV e Desroches. MNA Lemiel ti pe koz pandan prezantasyon de rapor devan Lasanble bomaten, enn i konsern bann zil e lot i koz lo travay ki COGA in fer. COGA in osi fer rekomandasyon spesifik avek gouvernman. Etan ki nou pe koz lo zil, bokou dimoun petet i still ankor napa akse ek zil. Alors i fer ki nou ti a kontan rekomande ki enn, Gouvernman i kontinyen donn sa sipor IDC, an sa ki konsern zot bann nouvo linisyativ ki zot pe vin avek pour promot sa economic growth pour pei, pour lo kote lanvironnman, soutenabilite lanvironnman, e osi prezervasyon nou leritaz natirel, ki IDC pe fer sa tre byen, e nou, nou demande ki, nou rekomande ki Gouvernman i kontinyen donn IDC sa sipor. E anmenmtan nou rekomande ki IDC osi pour li kapab fer en pti pe plis marketing lo kote bann diferan servis, sirtou an sa ki konsern pour dimoun vizit bann zil, e ki pli bokou dimoun ava kapab enjoy lanatir e enjoy labote nou bann zil Sesel. En dife in detri preski konpletman bann materyo dan enn bann biro dan batiman Leve Debrouye Providence. Se biznes RJ Flower Pots ki ti pe servi sa biro lo dezyenm letaz pour fer laranzman fler. Lazans Servis Tenny Dife avek Sovtaz ti ganny alerte lo sa dife ver 1h45 apremidi. Portparol sa lazans, Terence Hanfi, i dir zot ti bezwen deplway trwa masin ek en douzenn zonm pour kapab tenny sa dife konpletman. Ler nou'n ariv lo scene, ti napa gro laflanm, ti en pe plis lafimen ki ti pe sorti. E se pour sa rezon, once nou'n arive, nou vwar kote sa dife i ete, nou'n deal avek li vitman. I napa gro laflanm ki ti pe sorti. Bann dimoun ti deza pe travay, e osi konman nou'n arive, nou fer evakye tou dimoun dan building, akoz i annan sa sitiasyon dife, an ka i ariv okenn lezot problenm. Pour lemoman, lenformasyon ki nou annan, sa dimoun met landrwa i pa ti la ler dife i arive. Selman nou napa plis lenformasyon until now pour konnen vreman kwa ki'n koz sa dife pour arive. Sa apre ler nou kontinyen lenvestigasyon, nou a kapab konnen kwa ki'n koz sa dife pour arive. Me sa landrwa li menm i annan bokou bann chillers, aircon ki la. Nou pa ankor kapab selman dir si vreman kwa ki'n fer sa dife arive. Servis prizon in ozordi selebre lazournen Nelson Mandela, ki le 18 Zilyet. Pour komemor sa lokazyon, servis prizon ti reouver son klinik danter. In osi siny de lakor avek son bann partner pour kolabor dan serten proze ki oule fer. Le 18 Zilyet i en zour dedye a Nelson Mandela, en Sid Afriken ki ti en prizonnyen pour 27 an e sorti prizon pour vin prezidan sa pei. Pour mark sa lokazyon, servis prizon in siny de lakor, enn ti avek Minister Lagrikiltir, Sanzman Klima e Lanvironnman. Se Sekreter Prensipal pour Lagrikiltir, Kevin Nancy, e Zofisye Prensipal Probasyon lo kote prizon, Elsa Nourrice, ki ti siny sa lakor. Sa lakor pou permet zot annan en landrwa pour bann lisyen eran. Nou pou pick up, improve nou fason managing bann stray dogs dan area e fer sir nou sey travay pour fer adopte osi. Lasante pour zot, swen medikal, fason, landrwa kot zot ganny okipe. Nou bout nou pou kouver sterilizasyon, microchip, apre osi asiste li avek veteriner letan zannimo i dan detres, e li i pou fer son shelter kot i pou anmas sa bann lisyen. Sa i en konponan dan sa MOU. I annan lezot ankor ki nou pou kontinyen elabor lo la. I annan sa proze Ridge to Reef ki nou osi pe regard lafason ki prizon i kapab ed nou avek manpower pour clear out bann invasive creepers. Apre osi reabilit nou bann lanmar ki'n ganny abandonnen. Tousala i bann lakor ki nou pou sinyen pli tar. Me selman anba sa kontrol proteksyon lisyen, sa i zis en konponan. Vi ki nou minister in fek pas atraver en move leksperyans boner sa lannen. Lot lakor i avek lorganizasyon non-gouvernmantal Recoil Seychelles Sustainability and Recycling. Se direkter sa lakonpannyen, Paul Rouillon, ki ti siny sa lakor. Nou pe resikle nou bann cooking oil pour anpes li al dan bann drains e kree en dega pli lwen, pli downstream. Ki fason zot pou mazin fer sa la? Nou pe ganny lasistans avek Recoil, li ki pe diriz nou ki mannyer pour fer sa. Nou'n deza konmans en lesey, nou'n war i annan posibilite, so li pou provide bann holding containers. And as soon as we recycle, we don't use the oil again, instead of throwing it away, nou recycle, e li i vin anmase, e i pran, e dan lefitir, byensir, that'll be a revenue generating scheme, kot i ava retonm dan nou fon reabilitasyon pour ed prizon. E zisteman, letan sa bann zafer animal cruelty ti arive recently, zot tou zot okouran. I ti dir mwan ki i ti anvi en pti pe funding pour li fer en dog pound. E i en keksoz ki close to my heart, animal lover. E mon'n deside ki all the proceeds of profit for the oil collection ki prizon i partisip ladan, nou pou retourn kot zot pour zot met sa fon ansanm pour fer en pti keksoz pour en pti animal shelter and in rehabilitation osi, both for prisoners and animal rehabilitation. Nou fer leksportasyon delwil, used oil, dan plizyer pei. Malerezman nou, pour le moman, parey mon ti pe dir, i B2B akoz sertifikasyon ki mannyer i marse. En zour petet si nou ganny en pti later Mahé, nou kapab al rezidansyel pour demann the domestic market, pour fer parey en redeem center pour dimoun anmenn zot delwil, instead ki zot zet dan zot sink, zet dan bin piblik, zot anmenn kot nou. Sa bann delwil i ganny anmase epi i ganny resikle deor, nou export tou sa bann delwil. I ganny resikle, nou fer sustainable biofuel avek, biodiesel, e lezot keksoz osi. Lot aktivite ki servis prizon in fer i reouvertir son klinik servis danter. Msye St Ange i dir ki zot ti deza annan servis danter kot prizon, me i dir ki pour serten rezon ki pa'n koz lo la, zot ti bezwen fermen. Nou bezwen relocate, so i pran en pe letan pour swazir en lokasyon, e avek sa, lasistans Dental Health Services, ki mon remersi zot avek Lasante, nou pou ouver en klinik ozordi, e everything will be catered in-house pour bann remandees avek kondannen, wi, byen. Tou sa bann aktivite in deroul dan prezans Minis pour Zafer Entern Errol Fonseka, Minis pour Lanplwa e Zafer Sosyal Patricia Franco, Minis pour Gouvernman Lokal e Zafer Kominoter Rose-Marie Hoareau e Komisyoner Lapolis Ted Barbé, parmi lezot zofisye. Sef Ziz Lakour Siprem Ronnie Govinden in ordonnen ki sa ka zarm ek aminisyon ilegal kont Mukesh Valabhji ek kat lezot akize i repran sa Zedi. Sa in apre ki dezyenm akize dan sa ka, Laura Valabhji, in raport lopital avek en kondisyon medikal. Remarkab dan sa ka bomaten ankour, in labsans dezyenm akize dan sa ka Laura Valabhji ek senkyenm akize osi, Frank Marie. Depi yer, Laura Valabhji in absante kot in bezwen raport kot en sant lasante pour vwar dokter, e la sa ka pa'n ekoute. Bomaten, Sef Ziz Lakour Siprem Ronnie Govinden in enformen ki Lakour in ganny en kopi son sertifika medikal kot i pa pou kapab vin ankour ozordi. E avoka Joel Camille ki pe defann Frank Marie ki senkyenm akize dan sa ka, in osi enform Lakour ki son kliyan pou absan bomaten, zisteman li osi avek en problenm medikal. Avoka Camille in dir ki pa konnen ki sitiasyon medikal son kliyan an se moman, alor i pa konnen kan ki pou kapab paret ankour. Sef Ziz Govinden in alor fer lord ki sa ka i repran Zedi bomaten. Antretan, in demann avoka Camille pour vwar avek son kliyan si i kapab reprezant li san ki vin ankour, vi son laz ek son kondisyon medikal. Depi ki nou'n antre dan peryod vann swet, ki sipoze en peryod sek ziska ver Septanm, i pe annan en pe lapli en pe partou. E servis meteorolozi i dir ki sa i akoz fenomenn El Niño ki'n konmans an menm tan ki vann swet e kapab ale ziska ver Fevriye, Mars. Sa i vedir ki pou napa gran konsern lasesres sa lannen, me El Niño i osi anmenn serten lenkyetid. Pour en mwan ki sipoze plizoumwen sek, in annan en pe plis lapli ki labitid pandan sa mwan Zilyet. An mwayenn, mwan Zilyet i abitye ganny 78 milimet lapli. Me depi le 1er sa mwan ziska le 18, 136 milimet lapli in ganny rekorde. Lotorite Servis Meteorolozi i dir sa i akoz fenomenn El Niño ki'n konmans aparet depi mwan Me, an menm tan ki vann swet. Vann swet i ekspekte tonbe dan Septanm, Oktob, me i annan gran posibilite ki El Niño i reste ziska dan premye kar lannen 2024. Enn, i donn nou en pti pe plis lapli ki nou abitye resevwar, sirtou dan nou sezon sek. E sa nou'n konmans eksperyanse, tant pour fer nou sezon sek si oule vin plis en sezon en pti pe mouye. Mon swete ki atraver sa, i ava soulaz en pti pe sitiasyon delo lo Sesel. E osi swete ki atraver El Niño, i pa anmenn en sitiasyon kot nou ganny nou, si oule, en ta lapli ki kapab koz linondasyon, flooding ek bann lezot problenm, i plito anmenn enn ki plizoumwen ed nou pour ganny en pe plis delo. Lefe El Niño i osi ganny resanti lo lanmer. I fer ki tanperatir sirfas lanmer i vin pli so. Maksimonm tanperatir normal pour sirfas lanmer Sesel i anviron 28.5 degre santigrad. Si i arive ki tanperatir delo i mont 1 a 2 degre an plis pour de trwa semenn, i pou met bann koray an danze. Fodre nou konmans vey koray akoz sa ki nou apel coral bleaching. Alor, mesaz ki enn ki enportan, se ki bann dimoun ki annan ki relye avek sa sekter pou bezwen pe konmans pran prekosyon oubyen pe konmans monitor sa sitiasyon, akoz i en sitiasyon kot sa levennman li menm, El Niño, i pou la pour en pe letan. E alor, i enportan ki nou monitor ki pe arive lo kote nou delo sale. Lendistri lapes osi i ganny afekte avek El Niño, akoz ler tanperatir sirfas delo i ogmante a en nivo ki bann pwason parey ton pa abitye avek, zot swa bouz dan en lot landrwa kot zot pou pli adapte avek tanperatir, oubyen naz pli dan fon lanmer kot tanperatir i mwen so. Bann bato ki lapes ton i bezwen al pli lwen pour atrap pwason. Problenm avek sa, i ler in ariv ler pour sa bann bato desarz ton, zot pa vin Sesel, me plito rod en por ki pli pros avek kot zot ete, e sa i annan en move lefe lo lekonomi Sesel. An sa ki konsern lafreser, tanperatir pli ba ki'n ganny rekorde pour sa mwan Zilyet i 23.4 degre. Lannen pase, sa sif ti 23.3 degre. Zis pour fer remarke ki Zilyet lannen pase ti dezyenm mwan pli fre ki'n rekorde Sesel depi 1971. Transparency Mauritius ek Transparency Initiative Seychelles in zwenn lafors ansanm pour promouvwar latransparans, bon gouvernans ek lentegrite dan zot pei respektif. Direkter Transparency Mauritius, Brinda Devi Davisingh, ek Chairman Transparency Initiative Seychelles, Crystal Chetty, ti yer sinyen en lakor korperasyon ki pou kouver en peryod 3 an. Sa lakor i pou konsantre lo plizyer domenn korperasyon, tel parey promouvwar latransparans e bon gouvernans, lesanz lenformasyon, akse avek finansman pour bann proze sanzman klima, lalit kont koripsyon e blansisman larzan, parmi lezot. Lapolis i dir ki i annan lentansyon prosekit de dimoun, en zonm avek en madanm, pour abrit en miner se zot san konsantman son paran. Sa i en lofans anba lalwa. Sa ka i konsern sa fiy 13 an, sorti Anse Royale, ki ti'n ganny raporte manke depi Vandredi pase, le 14 Zilyet. Lapolis i dir dan en kominike ki en group son zofisye ti vwar sa fiy yer swar kot en lakaz Anse Royale. Lapolis pe ankor demann manm piblik pour pa soutir okenn manrmay anba laz kot zot san konsantman zot paran. E lapolis in osi raporte ki sa garson, Michael Jolicoeur, aze 25 an, ki ti'n osi ganny raporte manke, in ganny retrouve sen e sof. Michael i en zabitan Majoie e i ti ganny trouve dan rezyon Union Vale. Mersi bokou pour swiv bilten.